Seus torraus in Foghesu po bos ammostai sa crèsia de Santu Perdu. S'agatat in su 'iginau chi ddi nant Corti 'e Boi, a pagu tretu de ua s'agataiat sa crèsia antiga. Trabàlgius po dda fraigai, ghiaus de su maistu Antoni Porcu 'e Casteddu, funt cumenciaus in su milliotogentoecatòdixi po boluntade 'e su predi foghesinu Serbestianu Lai. Po mori chi ant spaciau su 'inari, is trabàlgius si funt firmaus in deretura, in su milliotogentodexiotto. Est tocau a ispetari fìncias a su millenoigentocincuantotu po ddos acabari. S'annu etotu, Don Antoni Coni dd'iat inaugurada sa noti 'e Paschigedda. Sa pranta 'e sa crèsia est a rugi latina a manera neoclàssica. Est de ispantu su portali in brunzu de su duamillaecincu, faina de Donata Gismondi de Anagni, nos ammostat iscenas de sa vida de Santu Perdu. Su bintotto 'e su mese 'e làmpadas de su duamillaeoto, Monsignor Antiogu Piseddu, pìscamu de s'Ogiastra, at cunsacrau sa crèsia.